Yisu Khrista temeim salem nenok ajak dangi abener. Tanü iba temeshi amungnü lanurtem tekülem nung atentsü asoshi nenok koinaka tena lir, nenok ajak dang DABA Youth Ministry ajanga pelaba metetdaktsür. Talisa tanü ya ABAM Youth Sunday lir, anungji asenok ajak iba tekülem ajanga temoatsü tulu angatsü asoshi sarasadema reprangdi ta ayongzüker. Asenok den sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, iba anogo aser iba mapang tajung moatsü nung ne tenüngsanger, ne temeim aser ne taochi asoshi ne nem tetushi tulu agütsür. Kibuba, iba anogo ABAM kübok aliba arogotem ajunga nung lanurtem anogo amongtsüsa nai onok nem maongka moatsü nung ne tenüng asanger. Onoki aki mapang bilemteta temulung raksa bilemergo. Saka Kibuba, nai agütsüba sempettem aser temoatsütem ajanga iba media ministry ajanga onoki na külemtettsüsa iba mapang moatsü nung ne tenüngsanger. Oba, tanü onok pei pei kidang mener iba tekülem nung anga lidang, nai iba mapang ya onok asoshi temoatsüba südakjangma. Ano Kibuba tongtibangsa, tanü sentong nung alirtem, ne o azünger, ne o jembir, ken atenertem balala, aser iba tekülem ajiangertem ajunga ne ket nung benanga yutsür, aser iba maji Kibuba parnok ajanga onok temoatsü angutsüsa nai melangma. Tang nungi shir, iba mapang ajunga ne ket nung benanga yutsür, aser külen iba sarasadem ne ket nung dang benanga yutsür, saka Kibuba nai koda mulunger iba maji dang sangma. Amen. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener, iba tekülem lenitsü Tsüngrem o yamai azünger. Mati 4, tukong 13 nungi 14 tashi, yamai azünger. Yisui Galil ajanga sema, parnok sinagogtem nung sayua aser kotak yimli osang tajung indang sayutsüngia, nüburtem rongnung tashidak tapu tapu aser shirangba tapu tapu aneptsüyonga ao. Aser Yisu nüngsang indang Siria ajak nung sangdong. Aser tashidak aser timtem tapu tapu agi atonger shirangertem, temenen tanelai apurtem, nashira aketertem aser tukimra aketertem ajak parnoki Yisu dangi anir aru, aser pai parnok aneptsü. Amen. Yisu nem tebenjem tashi, tajungtiba agüjang, tejangraba tulu agi, ochi tongpang rarang. Pai tatishitsü chiyutsü, pa koda tashi tait nüsü, pa nem bendanga agüjang, ne meyong tajungtiba. Yisu nem tebenjem tashi, tajungtiba agüjang, tekümtet nüko nüsübur, ochi tongpang nung tenang. Ne mulungjang nung mapa nung, pa mezüngbuba kümjang, bendanga meshia yuang, mapa rena junga nung. Agüjang ne nem kütsütsü, Tsüngremi pichir agütsü, pela sütaba tenzükang, tajungtiba agüjang. Yisu nem tebenjem tashi, tajungtiba agüjang, tekümtet nüko nüsübur, ochi tongpang nung tenang. Ne tajungtiba agüjang, pa meim matoksaka, na alangzütsüba aru, pa sentsüwangshi toktsü. Aremzüka taküm yutsü, menen nungi na kümzüktsü. Ochi agiba külemang, tajungtiba agüjang. Yisu nem tebenjem tashi, tajungtiba agüjang. Tekümtet noko ne sobur, ochi tongpang nung tenang. Lanurtem ajak dangi ABAM Youth Sunday tepela salem lemsateper, aser onok tsüraburtemi nenok anogo moaja sarasademtsür. Tanü iba sentong tulu nung, kü nem tajungshi o minute 3 jembitsü maongka agütsü nung, kanga dang pelasüda nodaker. Asen taba lanurtem, nenok sempet tajung aika ngua onok tsüraburtem nema danger, aser nenok den aika dang jembiner lemsatener saka mapang agi meperi nung, nenok dang, nenoki shisadanga inyaktsü aji kar lemsatepner. Asenok tang ama tensa mapang ka nung lockdown süra aliba mapang, Tsüngremi nenok nem agütsüba sempet tajungtiba jagi, nenoki mapa tajung aika inyakba ngua, onok kanga dang tasü aiter, aser kanga dang pelar. Tsüngremi lanur shia nem sempet balala aika dang agüja lir, aser ne nem koba sempet agütsü, iba sempetji ano tali bushiteta aser bushiloka amshira bangla, iba jagi ano asenok lokti asoshi, aser asen taküm asoshi kanga dang temoatsüba asütsü. Tanabuba nung, asenok ajak nung smartphone lir, aser iba smartphone ajanga tanü mapa timba ka iba ajanga inyaker, aser ya joko iba ya mali aji alitsüji tera saka kümogo. Saka iba smartphone ya aji tamshi shia amshidaktsüner. Aser iba smartphone ajanga nenok nem agütsüba sempet balala jagi, technology balala jagi, ano Tsüngrem kuli asüba nung alima ajak dangi nenoki ano tajungtiba nung shilem agidaktsüner. Tasembuba nung, asenok alima nung, aji alima den liru metema, alima mapa den liru metema, asenoki ano Tsüngrem o aji bushidaktsüner, Tsüngrem o dangi meyipdaktsüner, aser iba Tsüngrem nungi, aser Tsüngrem o nungi anguba shisatsü tangatetba jagi, nenok azüngba nung, nenok bushiba nung, nenok inyakba nung, aji Tsüngremi balaka shisatsü agütsütsü, aser temoatsü angutsü takok agütsütsü, aser iba jagi ano nenok taküm tarutsü jenjang, aji Tsüngrem o dak ajemdaker ora bangla takok tulu nung angutsü. Asenoki tanü aji social media balala nung osang tsüsangtem aika dang angur, aser ano tiyazü osang aika prokshiba asenoki meteter. Aser item osang ajanga ano tetsübutsü osang asenok tsübudaktsür, asenok ratadaktsür, saka item tetsübu aser terata aneptsü asoshiji tanga kecha mali saka Tsüngrem o dak ajemdaker metaloker asenoki Tsüngrem o bushira bangla asenok taneptsübaji iba Tsüngrem o ajanga dang angutsü. Anungji tanü iba anogo nung Paul pa tain kümer külen, tambur kümer külen, joko tasütsü mapa nung, jail nung aliba mapa nung, pai lanurtem den tayongzükba o kaji aji agüja lir, aser Timothy dangi pai züluba aji tanabuba Timothy 2 aji talangka masü chapter 1 nungi 4 tashi dang, anungji tanü asenok idaki iba ABAM Youth Sunday amungba temoatsü asütsü asoshi nenoki kodang mapang adoktir, tanü ano iba Tenyar Paul ajanga nenok tanü iba jagi ajungshir, anungji asenoki ano mapang angudang iba lai ji züngra bangla iba temoatsü nungji, tanü iba Youth Sunday amungba, iba temoatsü nungji asenok liyonga aotsü ta, iba tayongzükba tatsüka agütsür, Tsüngremi asen taba lanurtem maneni moajang. Temeshi Laishiba zülua liama, tataloktsü temajaka kataloka aru. Alima nung nisung rongnung, temeim aser tesünep samataki, asen teyanglu Tsüngrem külemtsü melena, nisungi nisung külemteper. Tamajunger metentsür, aser tajunger aitsür, alirong sentak temulung lemer, peisasa alirama jembir. Saka kenü anogo, Tsüngrem oji obendangdak, nokdaktsü naren maliasü. Kini kina nema apuseteper, atianu tsüngdang azü tokshiteper. Tamasa purtesü len kümogo, ayawara iasenli meneptaki. Asen teyanglur Tsüngrem külemtsü melena, nisungi nisung külemteper. Tamajunger metentsür, aser tajunger aitsür, alirong sentak temulung lemer, peisasa alirama jembir. Saka kenü anogo, Tsüngrem oji obendangdak, nokdaktsü naren maliasü. Saka kenü anogo, Tsüngrem oji obendangdak, nokdaktsü naren maliasü. Oi, temba. WhatsApp ji lawangjo ni langa ya waler ja. Omo. Vacant for online delivery boy. At, ni kecha mangare, na ken rasa sanjo. Eh, ita je. Parnoki shidir oda. Weekly parnoki 6000 naka tsütsü, tasür bu je monthly package majung masa dona. Hey, temba. Scooty mala de ni. Ai, alo ger mazang ko do eh. Parnoki company puri two wheelers malir nama provide asütsü ta share oda. Offer ya, tayong bu chungo ya. Saka ni, tarba hopta ji exam ka zülir ya. Ai, akazader film nung koma. Talanga di film ma. Ya, shidir bang lai. Kidang ida mo azang ni bo, kila dre malai langar nak pata jungba odna. Jacob! Jacob! Oi! Shiba, ha? Program number one. Oh. Aidang, aidang, aidang. Naoler no, dina no. Awe, aroler. Ang odi. Tang taruba tiuba dang program ya. Imli bilema. Tang taruba tiuba bo na, sinibi arak siner. Aish, aja do. Nia palobar dokan nung do. Program ya ama result lir dia. Aya. Aji agi dena. Ajangjo, ni taoba hopta do, paluba dokan nung do, sembak mesüdang metsünga shia lidang do, paluba doki program nung do, alabra kazübang do. Ai, temba. Ya kecha mashir. Ana külemi inyakdang nungi na iba mi tangdang shimem nungshi ya. Program ji mapang shidak na agütsüta ji shidak mapang na lenmang kodo. Ai, tokar. Temba. Ya, niang ma oya. Paluba dokan nung ya na. House leader ajunga program ji yutsüteper ya. Aji ni kisang atongtsü ta ma oya. Ai, shidi sir bang tang tenü nung rang lir ko. Asenoki tenü nung yamaji inak linang. Asenoki yang menenshia anyauza shing. Asenoki yamaji sai nung koda. Koma ka minister aotsüba. Hao, odi. Nai shiba ji shidaka. Saka, tang tarubo diwabo. Sendebi rong mano. Nenok, taindem atu nung nenok. Sentongji merak keta ketera. Ai, tendo. Odila zong ni bor zong. Ai, nena, mende balang, yo dang odi program alem züba jano. Sila no. Sok baja zong meeting lo no tong no. Ai, ai, ai. Asenok, tang hopta Deobar nü sentong nung ya tajung shiu jembir nisung nung dang aor ya. Nung atema shiba tajung masü. Ado ex-leader, odi angba to koda. Ai, pala ta ta ta. Temjen, imli pilma chole shima kado. Ni kecha manga tera. Pa o kecha teja. Pa aja yonga marur, aser ni pa aja shiba agi lakogo. Ajang selebi maru yomo. Aser pa ajatsü asünungbo nenok yangja nibo majatsü. Tanga sentong aja angugo, angu, tajung shiu dang manguji do, jembitsüba. Ken jungjunga bushidang lir angu do. Hey! Ai, tanü, cha manoba atema, tai tokangji, tang program lema nurba ji. Tila no, na mapang shilang na rogo. Ko, ko ya. Odi ang majo de. Tang taya tajung shiu jembitsüba. Tanü agütsü ta bilemer ya. Kija ajo ya. Ao, odi no, na yang odi akümji tajungba meteta ji do, imni züma na kena sünang do. Aja, asünang zü do. Temba. Temba. Oi. Oi. Nai mishiba oto. Ya, tanübo. Osang tajung abener ya. Tembo de. Scooty, two wheelers kecha manungda ya. This time ba yabo work from home dar mapa ka ina bener ya. Na mapa yojang mesü no tema. Kijin dang lir na. Na dang nibo kecha memshir ya. Ya, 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 ya. Ya, taruba Deobar ya. Abam yutsang di lir ya. Aronok meeting a jembi tebuko. Tajung shiu jembi nang dakar. Tasünung kü bilemba nang ade. Na ama senior küm aika inyaka aruba experience lir ji do. Na ya tetemsüba adar bang arni ya. Na ya koma bilemer. Hey, temba. Ayu, court kanga tulu aser duna kenang. Ai, kechi memshitsü. Ni last week pa dang mapai na exam ka asüko. Ai, result tanüba toka. Ta matoka di ni. Taruba hoptaji ano exam ka lir. Ai, iba atema preparation aser. Ta court kanga nung tulu ya. Kibong mesaotsüji mapa kabo nendakar. Ajangma, metemerembo, timba, mapa ngudang ato. Ara, ajidangjo, külem zünga, siwai arua aliba to. Tangbo devotion langa tener to. Ta temba. Jeshiko. Nenok kar bushir noksa no. Yao ka tema court kanga tulu. Ai, temba. Ya nai temulung kanga ilar bilemer ya. Ya, Tsüngremer ya, nisung shia nem bibi mapang nung moatsü ya. Kar na Tsüngremer süngdang ya, tila tulu ita bendang atam shikodo. Na shidir bang lai ministry nungi südi agi ta kashi, Tsüngrem wadang nungi südi magiago. Aji do, ni shiba ya ken chunga bilemdang no, nibo odang abo salidi. Hello? Hello? Ya kümba südi? Ni youth ministry nungi jembir ko de. Aja, ya. Onok youth ministry na atema teti sarasadem nung bilemtetaki. Ano, anobo tanü Tsüngrem dang na atema taochi mishia sarasademdi ni. Na kechi akiner, ne nükjidong kechi lir, ibaji Tsüngremi moajang ta sarasademdi ni. Hallelujah, kotak nung aliba Oba. Amen. Aya, oyao. Kanga pelar ji, ni iba jang nung dang lia. Hello, Lanu. Ado program to na? Amanger asenok ajak temoatsü ngua sütsü, asenok den tasa sarasademdi. Kibuba Tsüngrem. Amen. Iba lenmang temesü aser talang, yipru mopung tamajung aodang, timtem tushi jenti ajangshia, taküm tasen nung kangki apudang, mesüng rula ralua lia, tasü ita kuli sangoktsü. Khrista nung taküm tasen ka, iba tekümtet asoshi, tenüng asanger teti tepela nung, alisüku tajangratemptsü, nai onok mesentoker. Onok lanur dang saka ne temeim, metetaki onok dang shiang, ne temeimji jangjao kuni. Hallelujah, ta Tsüngrem na tushir, na chuba langpang angutsüsa, yongya süta tepela nung lir. Khrista nung taküm tasen ka, iba tekümtet asoshi, tenüng asanger teti tepela nung, alisüku tajangratemptsü, nai onok mesentoker. Onok ajungketsü kibur, tatem makanütsüng sünung, jajatsü ne tashi agi, onok ania. Khrista nung taküm tasen ka, iba tekümtet asoshi, tenüng asanger teti tepela nung, alisüku tajangratemptsü, nai onok mesentoker. Khrista nung taküm tasen ka, iba tekümtet asoshi, tenüng asanger teti tepela nung, alisüku tajangratemptsü, nai onok mesentoker. ABAM Youth Sunday amungurtem ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bena arur. Taküm asenok ABAM dangi agütsüba theme ji, lanur shia kuli ser kaka. Aser aji Mati 4:23 nungi 24 nung ajemdaker agitsü asoshibaji agüja lir. Sentong tapu balala agiba ajanga asenok temoatsü ngua arudagi ta ni amanger. Tang mapang tatsüka asenok iba onük nung ajemdaker, asenok ya kuli ser kakaji koma asütsüla iba indang tatsüka reprangtsü. Anungji asenoki ano sengjemshir, ano iba tekülem nung adentsü asoshi ni ayongzüker. Mezüngbuba nung, kuli ser kaka asütsübaji kechi indang kuli asütsüba ta ni asenok dang asüngdangner. Kecha kuli makara asenoki kechi kuli asütsü? There should be something to witness about. Anungji iba kuliji kechi ibaji asenoki mezüngbuba nung metettsüla. Asenoki agüja aliba lai nungji kodang reprangdangdir, yangi aji, Yisui Galil ajak sema parnok synagoguetem nung sayua aser kotak yimli osang tajung ta shia lir. Kotak yimli osang tajung indang sayutsüngia nüburtem rongnung, tashidak tapu tapu aser shirangba tapu tapu aneptsüyonga ao. Anungji kechi indang kuli asütsüba ta sarbang laishibai shibaji, kotak yimli anasa lir ta Yisui shiba ama iba kuli asütsüba. Taji asenoki ibaji mezüngbuba nung metetdir. Sarbang kuli ser ka dakji kechisa alitsüla, pa dakji quality kechi alitsüla ta shi. Anungji kuli ser ka dak quality mezüngbubaji kechi ta sarbang paji tindang asütsüla, indang indang alirtem. Ochi shira asütsüla. Na, tiyazür kati aika jembi ayu kata mamangtsü nung ta. Anungji ochi shira asütsüla. Tasembuba nung kechi ta sarbang kanga dang tongtibang, tenük kuli alitsüla. Pai angutsüla, experience asütsüla ta shiner. Marakzüba, mesüra masüchiba, na pai angatetba, ochiba nungji marakzüba masüchibaji asütsüla. Aser ano pai jembiba ama aliba na, tebangi ka jembir saka pa liba lirubo balaka ta masü. Ano jembiba ama aliba. Tongtibang kaji ano kechi ta sarbang pai metetba ochiji senyongi mayokba. Anungji item quality ji alitsüla. Kuli ser ka dak item quality alitsüla. Onük ya kinubaji sarbang, kechiba lanur, na taina lir do, tanur lir do, age group tapu balala lir do, saka kechiba lanur ta sarbang, onük nungji kinubaji ya shir. Lanur ya kanga dang smart lir, tiyak yak, na, ajak inyaktepa mapang. Aser item dakji alaka, youth can adapt to any medium of communication faster than any other age group ta taji. Anungji lanurji kanga tongtibang aja, kuli asütsü atemaji. Aser ano kaji kechi ta sarbang lanur asüdang nungyongi kuli asü tenzükrabang, pai kuli asüba pa nang nütsüngtemji, he can mentor them, she can mentor them for a longer period of time. Anungji lanur kati kuli asüba advantage itemji lir. Ano, onük nungsa shia alibaji, lanur shia ta oya. Lanur kari ta masü. Saka lanur shia, every youth ta amshia lir. Süra kechiba lanur shia? Aser iba lanur ta asüba shirnok ashir ta sarbang ya, Khristan lanurtem ashirba. Yisu Khrista jangja meteter, Yisu Khrista agizüker lir. This is not an option. Saka it's a compulsory koda ya. Khristan lanur ka asoshiba ya, kuli asütsüba compulsory ya. Anungji pai kotak yimli indang metetba, pai Yisu Khrista agizükba, pa tanaben pela aliba indang kuli asütsüba asüngdo ya. Osang tajung asüngdo ibaji. Alima nung tasübai meneptsüba sa, alima nung aküm lir timtem, trokrong, tashidak, shirang shiko ajak lir. Saka item ajak dak jala, iba alima ya temanger külen kotak yimli lir kodi ta osang tajung sangdongtsübaji, lanur shia indang teinyaktsü aja ta shiner. Inyakner inyaktsü, meinyakner meinyaktsü ta masü. Saka Yisu dak amanger shiai inyaktsüba sa. Anungji onük ya shin akinubaji, lanur shia kuli ser kaka ta asüba ibaji aja. Anungji na Yisu dak amanger, na Khristan lanur ka ta sarbang kuli asütsübaji nükur. Na inyakner inyaktsü, meinyakner meinyaktsü ta masü. Anungji tanü ibaji asenoki jangja jangja ibaji angatetdaktsüner. Süra ano kaji kechi ta sarbang, koma kuli asütsü? Na, aya kati, ya sar nia koma kuli asütsü? Shang ya kü dang masü yo, ni koma sa, oh, koma kuli asütsü, kanga dang easy ya doji. Number one, your lifestyle. You do not need to speak. Na, pulpit nung dang noktaker preaching ta masü. Saka ne nang lifestyle jagi witness tuluba aser ya. Na yaji meteter memet. The way you dress, ajaki kuli aser ja. Ai Khristan lanur tajung ka ta, saka ne sübu sülemtsü jagi aji mesayur. Tangar dang metsüdaker süraji, kuli tajung aser masü de, kuli tamajung aser aji. Anungji, there is no middle path. You either witness for him or for her. Na tiyongtsü nung neutral mali. Anungji nai Tsüngrem atema kuli mesüterabang, naji temenen mojing atema kuli sür ka. Anungji nai nibo sheng atema kuli masür ta shizü makok. Your lifestyle, your dress. Ano kechi ta sür, meranga inyakba. Meranga inyaker ang chiyungaji malitsü ta shia do. Identsügi nagi. Anungji meranga meinyaki kar chiaji malira na tebilemdangtsü ka lir oji. You have to question the source of income. Anungji ibaji nai memeteti ka lir bang na kuli sür tajung masü. Oh, kuli asütsü asoshi aika dang lir. Saka ni tatsütiba agi, tanü asenok dang shinübaji, your lifestyle, the way you dress, nai meranga inyaker meinyaker, itemji ajanga daily life nung kuli asütsüba indang ni shiner. Süra tang tashi nung nai koma ka kuli sa arur bilemer. Joko na Christian lanur ta aser na joko kümishi ka arua litsü südi. Joko tsününg baptir külen küm pungu trok ta arur. Karbo ya kümangba, ta karbo ta kümang. Anyway, kecha masü aji, it's okay. Saka ni asüngdang nübaji, nai koba ama witness sa lir tang tashi nung kuli asübaji. Maybe kari bilemtsü, sentep kidang shilem tajung agiba. Yes, well and good. Sentep kidang Tsüngrem o jembiba, worship nung atenba, leadership nung atenba tajung. Mesüra kari bilemtsü mission trip aoba. That's also okay. That's also very good. Saka tongtibangtibaji, how do you live your life daily? Every day, every now and then, it matters the most. Because witness is not just about words, spoken words, but it is the way you live. It matters the most. Anungji ashiba ama, kar asoshibo laishibaji nenang lifestyle ji asü aok nung ta. Anungji lanur shia kuli sür kaka ta asüba nungji, ni shinübaji nenang life ji kanga dang tongtiba. Yisui pa kuli asübaji koma asü ta asenoki kodang reprangdangdir, pai synagogue tem nung sayutsü ya ao. Saka iba mapang nung tashidak tapu balala, shiangertem tapu balala pai aneptsü. Aser iba mapang nungji pa indang osang pai inyakbatemji angashia, pa indang osangji alima ayimsüng aor nüburtem pa dangi kanga dang aika adenshiba aser item ajakji aneptsüba pai shia lir. Tetezü kechi, yagi Yisui o jembiba indangbo record sa malio. Saka Yisui inyakba pa indang action ba jagi dang jembidaktsü adi. Aneptsüba jagi dang nüburtem dangi osang tajungji sen. Anungji, nai aser ni tanü healing ji mesütettsü ao. Saka nai aser ni inyakba mapa jagi karbo sa temulung yurua aliba aneptsütsü ao ado. Nai inyakba mapa jagi kiyonger den relationship raksar aliba, nai junga inyakba jagi ibaji reconcile asütsü possibilities lir do. Mesüra bang nai junga inyakba jagi metemer nena küm aika o mejembi aliba jembia tenzüktsü ao ado. O lanur shia kuli sür kaka ta asübaji action ba jagi kuli asütsübaji lir. Anungji lanurtem, tanü ni o tatsü agi ayongzüktebaji, na aser ni kuli sür kaka ta onoki akinübaji, ya kuli sür sener asütsü, mesener masütsü ta masü. Christian ta kodang südirji, ne indang taküm liba liru inyaksangji jagi kuli sürji sayutsüla. Ni aji sayutsüla. Anungji asenoki asen koma liyonga arudar, itemji pei sa asadanga study-a sa lidini ta iba Tsüngrem o tatsüji ayongzüker, Tsüngrem o angashir ajak maneni moajang. Ni asenok den sarasademdi. Ajak madak kümtetdakba ozü tianglur Kibur Tsüngrem, onoki nenok maneni tenüngsang aser tetushi agütsür. Sarasadema iba sentong tenzükba amai Kibur Tsüngrem, nai onok tenlen aniogo kanga dang tenüng asangera. Onok dangi Kibur Tsüngrem, ken ajanga, aser ano yamaji tajungshi o, aser Tsüngrem o ajanga onok nung kechisa nai agütsüogo, item ya Kibur Tsüngrem onoki angar dang ayutsüba masü saka onok lanurtemi onok taküm nung Kibur Tsüngrem benshia otettsüsa nai onok ajak den shisatsü tajung moajang mano ta ne dang sarasademer. Onok tanü lanurtem anogo, Youth Sunday amungba anogo, tanü lanurtem koi naka Kibur Tsüngrem iba media ajanga iba sentong nung tender, nai ajak moajang mano aser Kibur Tsüngrem onok tarutsü nükla ali nung, Talidang ano taküm nung Kibur Tsüngrem ne tsüngsü angateta, aser ne dak rangloker Kibur Tsüngrem tensa tia kechi arua ka, onoki ne den jajatetba lanur tajung kaka litettsüsa, onok ajak den ne teyariba maneni mishia sarasademer. Ano Kibur Tsüngrem onok yangi lanur kar danga Kibur Tsüngrem khuret balala bener, mesüra bang mokokmin balala, tashidak balala bener ali nungbo, Tsüngrem na taochi Tsüngremi ajak moajangma aser iba anogo onok lanurtem amungba anogo nung Kibur Tsüngrem nai onok ajak moajang ni ta item ajak ya ne taka nüngdang bendang yuja sarasademer, saka item ajak ya Kibur nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.